Makkada yakko sappaki sahaba, de totu naparellu matanre sikolana, de totu naparellu mega waramparanna, de totu naparellu macca taunna, yang penting malempu mui. Insya Allah napitakki deceng paggangkanna. Tetapi namoni macca taunna, matanre sikolana, mega waramparanna, naikia narekko de'na malempu, musti napitakki sussa cappa'na yatu. Coba kita lihat. Ketika ada kasus, itu rata-rata dilatar belakangi dengan ketidakjujuran, dan rata-rata orang yang menemani, orang yang membantu terseret pada kasus tersebut. Begitu pula jujur dalam berkata. Yakko engka melo tapuada, malempu tokki. Apa iyatu narekko mega belle, berbahaya. Nasaba iyatu belle, de napaja tuli memmana-memmana. Kenapa? Nasaba narekko puraki mabbelle, tentu tuli meloki sobbui belleta. Na iyatu belle, de gaga wedding sobbui sangadinna belle topa sobbui. Jadi cicemmi tu mabbelle, mabbelleni matteru demi untuk menyembunyikan kebohongan-kebohongan sebelumnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, to pada engkasi maddeppu-deppungeng roa-roasiwi masijitta. Tentu degaga akkatta sangadinna pada meloki sappa irio rennunna Puang Allah Ta'ala. Iyatonaro nappagguruang to panritae, tungke-tungke engka agaga melo dipigau, maka ripallempu i nia'e, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." E Puang, idi'mi riakkattai, nennia pada riota'mi isappa. Sehingga apa yang kita lakukan itu bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk peringatan Isra dan Mi'raj yang kita lakukan pada malam hari ini. Tadi telah dibacakan surah Al-Isra. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Masero mapaccingngi Puang Allah Ta'ala pallalengngi atanna ri seddie wenni. Dalam kurung, napallalengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Pole ri Masjidil Haram di Mekkah, lao ri Masjidil Aqsa di Palestina. Nainappa pole ri Masjidil Aqsa, Ipenre Nabitta ri langi mapitue sampai kepada Sidratul Muntaha, siruntuk langsungngi sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan ini pendapat yang paling masyhur. Muncul beberapa pertanyaan. Yang pertama, magi napake aseng masiji Puang Allah Ta'ala, Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa? Magi tennia aseng kampong napake Puang Allah Ta'ala? Magi de' nakkeda minal Makkah ilal Palestin, pole ri tana Mekah nalao ri Palestina? Kenapa Allah menggunakan kata masjid? Kemudian yang kedua, Rasulullah diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kemudian naik ke langit ketujuh. Pertanyaannya, magasi naripallaleng Nabitta jokka ri Masjidil Aqsa? Kenapa tidak langsung saja dari Masjidil Haram naik ke langit ketujuh? Kenapa mesti melakukan perjalanan transit? Tentu ada hikmah, tentu ada yang ingin disampaikan oleh Allah. Dan inilah yang akan kita bahas pada malam hari ini. Insya Allah, de'to namalampe. Yakko cappu'ni melo ucarita, upajai toni. Ya. Apalagi kita dibatasi waktu sampai masuk waktu Isya. Yang pertama, kenapa Allah menggunakan kata masjid? Seorang ulama mengatakan, salah satu hikmah kenapa Allah menggunakan kata masjid ini adalah informasi awal bahwa yang akan diterima oleh Rasulullah adalah perintah salat lima waktu. Dan salat lima waktu ini lebih mulia ketika didirikan di dalam masjid atau dilakukan secara berjamaah. Jadi Puang Allah Ta'ala napita memenni onronna riolo depa natarimai parentana. Makanya dalam riwayat, sipungenna pura mallekke dapureng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah senantiasa melakukan salat lima waktu berjamaah. Kalau tidak dilakukan di masjid, maka di mana pun Rasulullah berada, maka pasti berjamaah dengan para sahabat. Makanya, ada sebagian kecil pendapat ulama yang mengatakan salat jamaah itu hukumnya adalah wajib. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salat jamaah tentu memiliki keistimewaan yang luar biasa. Di antaranya, makkedai Nabitta, "Salatul jamaah khairum min salatil fazzi." Naiya sempajang berejama'e lebbi malebbi'i naiya sempajang ale-ale, bi sab'ina wa isrina derajat, karena perbedaan 27 derajat. Ulama tafsir mengatakan, wekka 27 massempajang ale-ale, nappai pada angke'na seddi sempajang berejama. Upakkolingi paimeng, Bekka 27 massempajang ale-ale, yakko assatoi. Nappai pada angke'na seddi sempajang berejama, insya Allah natarima Puang Allah Ta'ala. Tadi kita salat jamaah maghrib, yakko meloki pappadai angke'na sempajang ale-ale, bekka 27 massempajang magaribi ale-ale, nappai pada angke'na seddi sempajang magaribi nasibawai berejama denre dipigau'e. Dan insya Allah natarima Puang Allah Ta'ala. Yakko de'na itarima sempajanna imangnge, maka akan diperiksa salat makmumnya mulai daripada saf pertama. Yakko barisi mammula degaga itarima sempajanna, maka pindah ke baris yang kedua. Barisi kedua degaga itarima sempajanna, maka pindah ke baris yang ketiga. Yakko engkana seddi itarima sempajanna, maka weddinni mancaji saba' iya manenna tau mabbere jamae itarima manenni passompana ri Puang Allah Ta'ala. Maka mudah-mudahan peringatan Isra dan Mi'raj yang kita lakukan setiap tahun dapat meningkatkan kualitas dan kuantitas ibadah kita kepada Allah. Biasa yakko massempajakki ale-ale, mammuare engkana bere jama'ta seddi dua. Ya, harus dibiasakan. Lele bulu tellele abiasang, lele mua tu abiasangnge abiasang to pappalele. Ketika kita sudah terbiasa, insya Allah kita akan mendapatkan bimbingan dan tuntunan dari Allah. Gangkanna makalallainni pappenedditta narekko deto mabbere jama. Ya, coba kita tanya, orang yang senantiasa melakukan salat jamaah, kapan ia ketinggalan salat jamaah satu kali? Biasa masara pappeneddinna yatu. Karena sudah mendapatkan bimbingan, tuntunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian yang kedua, magasi naripallaleng Nabitta lao ri Masjidil Aqsa, nainappa ripenre ri langi mapitue, magi de' natteru bawanna? Makkedai to panritae, allalengenna Nabitta pole ri Masjidil Haram nalao ri Masjidil Aqsa, itu adalah simbol perjalanan horizontal, malluru. Sementara allalengenna Nabitta pole ri Masjidil Aqsa menre ri langi mapitue, itu adalah simbol perjalanan vertikal, pole yawa menre yase. Aga bettuanna? Tasseddie tau narekko melo salewangeng lino, kuwaetopa paimeng salewangeng ahera'na, nesseri padecengi dua sompung, engkapa dua laleng maelo riola, iyanaritu ipadecengi assisompungetta ri padatta rupa tau, kuwaetopa paimeng assisompungetta ri Puang Allah Ta'ala. Hubungan horizontal harus kita perbaiki, hubungan vertikal juga harus kita perbaiki. Iyatonaro mancaji ukuran baik tidaknya salat kita. Iyakko meloki mitai, madecenniga sempajang iya ripigau'e yarega nade, maka tatangngani. Iyakko madecenni assisompungetta ri padatta rupa tau, madeceng toni assisompungetta ri Puang Allah Ta'ala, berarti itu salah satu tanda salat yang kita lakukan sudah baik, sudah membuahkan hasil. Tetapi kapan engka tau massempajang naikia masolang assisompungenna ri padanna rupa tau, maka salatnya menjadi tanda tanya. Bisa saja masih harus diperbaiki. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aganna sempajangnge melo dipadecengi. Makkedai gurutta, engka duang rupa sempajang parellu ipadecengi. Nomoro seddi, sempajang lahereng. Nomoro dua, sempajang bateng. Jadi ada salat lahiriah, ada salat batiniah. Tegena riaseng sempajang lahereng? Riasengnge sempajang lahereng, iyanaro ripapole bekka lima sesso siwenni. Tettong takabbere, roko, iktidaleng, suju, tudang, mabbere selleng. Iyanaro sempajang lahereng. Engka kedo-kedona, engka baca-bacana, engka parenggeranna. Naikia, tegaina pele riaseng sempajang bateng? Riasengnge sempajang bateng, koi pallawangenna wettunna sempajangnge monro. Pallawangenna loroe sibawa assara'e, pallawangenna assara'e sibawa magaribie, pallawangenna magaribie sibawa issae, issae sibawa subue. Makanya, makkedai to panritae, iyakko meloki padecengiwi sempajang batetta, ipusipa'ni sipa'na sempajangnge ri lalenna pakkatuwongetta. Aga sipa'na sempajangnge? Ri wettutta tettong lempu, nappagguruang sempajangnge, riasengnge sipa alempureng, jujur. Apapun yang kita lakukan, senantiasa dilandasi dengan kejujuran. Apa mega tau, silalona pura massempajang, silalona pole mabbere jama, nabukka balu-baluna, nabukka tokona, napakerusi timbanganna. Desi namadeceng batena mallitere demi untuk mendapatkan keuntungan yang besar. Maceko-ceko si mabbalu. Makessinni laherenna sempajangnge, naikia masolang mopi batenna. Kejujuran ini merupakan salah satu sifat pertama yang diwariskan Rasulullah kepada umatnya. Nabitta malempu. Nasaba agi-agi ripigau, iyakko deto malempu, musti akkasolangeng cappa'na iyatu. Tapi namoni maga seddie jama-jamang, iyakko malempuki, maka insya Allah deceng cappa'na iyatu. Sehingga kejujuran ini menjadi modal terbesar kita. Seorang pengusaha mengatakan, mata uang yang paling besar nilainya bukanlah dolar. Mata uang yang paling besar nilainya bukan pound sterling. Tetapi mata uang yang paling besar nilainya adalah kejujuran. Makanya biasa narampe to matuae. Makkada yakko sappaki sahaba, de totu naparellu matanre sikolana, de totu naparellu mega waramparanna, de totu naparellu macca taunna, yang penting malempu mui. Insya Allah napitakki deceng paggangkanna. Tetapi namoni macca taunna, matanre sikolana, mega waramparanna, naikia narekko de'na malempu, musti napitakki sussa cappa'na yatu. Coba kita lihat. Ketika ada kasus, itu rata-rata dilatar belakangi dengan ketidakjujuran, dan rata-rata orang yang menemani, orang yang membantu terseret pada kasus tersebut. Begitu pula jujur dalam berkata. Yakko engka melo tapuada, malempu tokki. Apa iyatu narekko mega belle, berbahaya. Nasaba iyatu belle, de napaja tuli memmana-memmana. Kenapa? Nasaba narekko puraki mabbelle, tentu tuli meloki sobbui belleta. Na iyatu belle, degaga wedding sobbui sangadinna belle topa sobbui. Jadi cicemmi tu mabbelle, mabbelleni matteru demi untuk menyembunyikan kebohongan-kebohongan sebelumnya. Ya. Ini yang pertama. Kita singkat. Ri wettutta roko nappagguruang sempajangnge riasengnge sifat tawadu. De napoji pakariawai padanna rupa tau. De napoji pakatunai, de napoji pakasiri padanna rupa tau. Tuo sipammase-mase, saling menghormati, saling menyayangi, saling memuliakan. Aseng makkedai tomatuatta, yakko meloki ripakalebbi, maka aggurui pakalebbi padammu rupa tau. Nasaba agi-agi ripigau ri tau laingnge, sitongeng-tongenna iya matotu matu paimeng lisuiki. Yakko mappedecekki ko tauwe, maka insya Allah nawalekki deceng iyatu. Yakko tennia alena walekki deceng, musti nawalekki Puang Allah Ta'ala. Tetapi sebalikna, yakko maja sipatta ko tauwe, biasa yaseng pi pappejana ko idi. Makanya, inilah yang harus kita jadikan sebagai prinsip hidup. Sesuai dengan yang disampaikan oleh nenek moyang kita dulu. Aseng makkedai tomatuatta riolo, tuoko sipakalebbi, sipakainge, sipakatau. 3S. Hidup saling memuliakan, saling mengingatkan, saling menasehati, saling memanusiakan. Bukan sebaliknya, tuo sipakalebbi-lebbi, sipakalinge-linge, sipakatau-tau. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Jadi sipammase-maseki. Karena semua manusia sama di hadapan Allah. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Na iya Puang Allah Ta'ala de natangngai rupanna tasseddie tau. Magaretta macanti, mabolong mapute, matanre mapance, macommo makojo, langsing atau langsung, de natangnga Puang Allah Ta'ala. Wala yanzuru ila amwalikum, de to natangngai Puang Allah Ta'ala waramparatta. Allah tidak memandang seberapa tingkat rumah kita, seberapa mewah kendaraan kita, seberapa mahal pakaian yang kita pakai. Tetapi aga natangnga Puang Allah Ta'ala, yanzuru ila qulubikum wa amalikum, natangngai atinna tasseddie tau yang akan terlihat dari tingkah lakunya. Yakko madecengngi atinna tauwe, makessingngi atinna tauwe, maka musti terlihat dari caranya bertingkah dan caranya bertutur kata. Makanya tapadecengi bateta mappangkaukeng, tapadecengi bateta mabberekkada. Apalagi sebentar lagi kita memasuki pesta demokrasi. Amacawe'ni maccoddo tauwe. Tentu kita sudah memiliki pilihan masing-masing. Kita sudah memiliki pilihan warna masing-masing. Kita sudah memiliki pilihan angka masing-masing. Jangan sampai karena perbedaan pilihan, jangan sampai karena perbedaan warna, jangan sampai karena perbedaan nomor, meloki sisala-sala, meloki sibombe-bombe, meloki siabboko-bokoreng, degaga nonroi assesse kalengeng, sangadinna ko matoi pada idi lisu. Perbedaan itu boleh, silakan. Tetapi tetap menjunjung tinggi persaudaraan dan silaturahim. Apa biasa tu mabbali bolaki sipammase-mase. Iyakko puraki mannasu, ipattekkangeng bali bolae. Makkada tabe silalona ta pura massanggara anana'e. Tetapi sisenna melo maccoddo tauwe, purai mannasu-nasu, pura massanggara, meloni napattekkangeng bali bolana, takko engka spanduk mattettong ri olona bolae. Natakko de napada pilihanna, de najaji napattekka, napalisu paimeng muttama bolae. Makkada aja na dipattekkangeng, pa de napada pilihangnge. Nah, jangan sampai itu terjadi. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Begitu pula yang saat ini terjadi. Biasa meloki siakkada-kadai, meloki situna-tunai, saling membongkar aib satu sama lain. Hati-hati. Jangan sampai apa yang kita ucapkan justru menyakiti hati orang lain. Ya. Nasaba iyatu lilae bahaya. Lidah tidak bertulang. Makanya orang bijak mengatakan, kalau pedang melukai tubuh, itu masih ada harapan untuk sembuh. Masih ada dokternya, masih banyak obatnya. Tetapi kalau lidah melukai hati, ke mana obat hendak dicari? Coba kita lihat. Egana tau sibombe-bombe makkokkoe. Egana tau de'na sewa ada makkokkoe. Egana tau siabboko-bokoreng makkokkoe. Hanya karena persoalan purai diakkada-kadai, pernah dihina, pernah diolo-olo beberapa tahun yang lalu, lettu makkokkoe, depa nasau peddina. Belum sembuh-sembuh sampai saat ini. Bahkan ada yang sampai puluhan tahun masih senantiasa mengingat sakit ketika dihina, diolok-olok oleh saudaranya. Makanya ulama sufi mengatakan, iyanaro salah seddi passabarenna kenapa lidah ini disimpan di bagian dalam. Nainappa dua passappona, sappo mammulang iyanaritu isi, sappo madua iyanaritu iwe. Artinya, sebelum lidah ini mengeluarkan kata-kata, maka harus mengetuk dua pintu. Artinya, harus dipikirkan paling minimal dua kali. Makkokkoe biasa mega tau mammekko, tetapi mappecce-pecce jarinna. Nah, di media sosial juga kita harus berhati-hati. Jangan mudah percaya dengan berita-berita yang beredar. Apa makkokkoe canggih maneng. Video itu bisa diedit, suara bisa diedit. Jangan mudah percaya. Jangan membagikan sesuatu sebelum kita cek apakah itu benar atau tidak. Karena kapan kita membagikan sesuatu yang tidak benar, membagikan kebohongan, maka yakin dan percaya kita akan ikut terseret mendapatkan dosa jariah. Kalau dosa yang kita lakukan kita bertobat kepada Allah, insya Allah, Allah akan membuka pintu maafnya. Namoni maga loppona dosae, lebbi loppopi addampenna Puang Allah Ta'ala. Namoni maga tanrena dosae, lebbi tanrepi addampenna Puang Allah Ta'ala. Namoni maloang masakka dosa pura dipigau, iyakko tobakki mattongeng-tongeng, insya Allah maloang masakkapi addampenna Puang Allah Ta'ala. Maka mari kita bertaubat terhadap apa yang telah kita lakukan di masa lalu. Ya. Tetapi yang menjadi persoalan, magani kira-kira narekko nakennaki undang-undang ITE. Tulisan yang kita buat, satu dua kata, itu bisa saja menghasilkan sesuatu yang tidak diinginkan. Iputtamaki penjarae hanya karena komen-komen sembarangan di Facebook, di TikTok, Instagram, dan lain sebagainya. Nah, jadi setelah mendengarkan hikmah Isra Mi'raj ini, dena gaga tuli sembarang nakatikko Facebook e. Idi na mappangaja, yakko engka koro masalah kedo, sembarang nauki, maka kitalah yang menjadi agen untuk memberikan nasihat kepada mereka-mereka yang masih lalai. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian, ari wettutta suju, nappagguruang sempajangnge, riasengnge sipa asukkurukeng, senantiasa bersyukur terhadap apa yang diberikan Allah kepada kita. Agi-agi tapoleang, yakini itu adalah rezeki kita. Nasaba Puang Allah Ta'ala mabbere dalle, pura detu nengka nasisele. Yakko maccaki sukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, insya Allah napaccingi atitta iyatu, sehingga mabelani pole ri sipa peddi atie, sere atie. Apa narekko deto maraja sukkuru, biasa laddeki tu mapeddi ati ko bali bolae, mabbali bolaki. Silettimmokki wettutta massikola, pada-pada mui jama-jamangnge, tetapi yolo berhasil bali bolata dibandingkan idi. Poleni tana mapaccingnge idi depa, engkana otona idi depa, sehingga sereni atitta. Mompo toni nawa-nawa majata, makkada de toga nasisere dallekku. Tetapi iyakko sukkuruki, cedde megana itarimai nasaba ati macinnong. Makkada ustaz, pekkogi we carana melo isukkuruki nateggenne? Iyakko manreki ko elei, mappikkiriki makkada aga si dianre ko wenniwi, manreki matu ko wenni mappikkiriki makkada aga si dianre baja ko elei. Tegani pakkumajana anak sikolae, tegani pakkumajana listrik e, dan lain sebagainya. Makkedai gurutta, narekko anu cedde de mulle sukkuruki, sabbarakengngi. Iyatonaro nappagguruang sempajangnge ri wettutta tudang, nappagguruangngi sifa asabbarakeng. Tetapi iyakko yolle sukkuruki, insya Allah anu cedde napannenne Puang Allah Ta'ala iyatu. La in syakartum la azidannakum. Nigi-nigi to sukkuruki pabbereku naseng Puang Allah Ta'ala, la azidannakum, musti utambangeng iyatu. Iyakko Puang Allah Ta'ala majjanci, tentu de gaga lalenna nalesseri jancinna Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, inilah nilai-nilai sholat, inilah yang harus kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari kita, sehingga kita betul-betul mendapatkan efek daripada sholat yang kita lakukan. Ibolai sifa alempureng, ibolai sifa tawadu, sipammase-maseki ri padatta rupa tau, maraja sukkuru, nennia maraja sabbara. Nah, yang terakhir, yakko madecenni sempajatta, maka masih ada anak cucu kita yang harus menjadi perhatian. Muru auladakum bis shalah inda sab'in. Suroangngi anakmu massempajang narekko narapini umur 7 taung. Wadribuhum, callai, Narekko narapi 10 taung na de'pa nassempajang, ini menjadi tugas kita bersama sebagai orang tua. Maka, "Ustaz, iya anakku liwa kuttunna mabbali-bali. Isuro jokka masiji e ca ulu ca aje, liwa kuttunna jokka mangaji, liwa ressana disuro jokka massikola. Iya ko de naliwa sikolai siseddena lettu. Sakke rupani igaukengngi makko matoi." Ada riwayat yang disampaikan oleh ulama turun-temurun, yakko engka anak-anak de' namelo mangkalinga ada, yakko engka anak napoji mabbali-bali, liwa ressana dipattuju, maka bacakan inna anzalnahu di ubun-ubunnya, bacakan alam nasyrah di dadanya. Inna anzalnahu ri ulunna, alam nasyrah di arona. Tapi tapalettui. Iya, de upalettu, pa mala wettu. Ya, inna anzalnahu lettu cappana, alam nasyrah lettu cappana. Kedua surah ini ketika dibacakan kepada anak dapat melembutkan hati anak kita. Bahkan pura narampe gurutta makkada bukan cuma anak. Yakko engka lakkai, sakke rupa kedona, passollerenna de' gaga gunana najamae, appannennakemmi napigau. Yakko matinroi lakkaitta, bacangengngi inna anzalnahu ri ulunna, bacangettoi alam nasyrah di arona. Ya. Makkotoro sebalikna, yakko engka makkunrai mabbali-bali, de'to namelo mangkalinga ada ko lakkainna padahal deceng ijellokengngi, yakko matinro idi tosi orowane bacangengngi. Nah, jadi nigi-nigi jolo matinro, iyaro dibacangeng. Jadi akkalessimmaki maddoja. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tinggal 3 menit kita masuk salat Isya. Kita kasih kesimpulan. Yang pertama, salat itu merupakan perintah wajib, tidak boleh kita tinggalkan. Narekko de nariole massempajang tettong, assempajang tudakki. Yakko de nariole massempajang tudang, assempajang lewuki. Narekko de nariole massempajang lewu, maka cukup anggota tubuh kita yang bergerak sebagai simbol bahwa kita berdiri, kita ruku, i'tidal, sujud, dan duduk. Jaritta ga dipakedo-kedo, matatta ga dipakedo-kedo, narekko de tona naulle kedo lanro aleta, maka cukup hati kita yang senantiasa mengingat kepada Allah, tersambung kepada Allah sebagai bentuk persembahan kita kepadanya. Yakko atitta de tona naulle marenggerang, maka ada dua kemungkinan, kalau tidak koma, berarti meloni yobbi Pu Imang sempajangnge. Ya. Kemudian yang kedua, salat ini merupakan modal terbesar. Namoni manrasa-rasa pakkatuwongetta ko lino, namoni mapeddi pakkatuwongetta, yang penting engka moa modal sempajang tabolai, iyatu anrasa-rasatta, iyatu peddita cinampe'mi, linomi bawang. Baja sangadie di ahera, idi na tau napanynyameng-nyameng Puang Allah Ta'ala. Tetapi sebalikna, namoni tu mega waramparang tabolai, namoni matanre pangka kuwai topa paimeng jabatatta, narekko degaga sempajang, komi lino yang nyameng-nyamengi iyatu. Tetapi di ahera matu, idi'na lolongengngi anrasa-rasangnge. Bapak Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan kita senantiasa diberikan kekuatan, diberikan keistiqamahan untuk senantiasa tunduk dan taat, melakukan apa yang menjadi kewajiban kita semua, terutama salat lima waktu ini. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan. Bila ada tutur kata yang tidak berkenan, mohon dimaafkan. Narekko engka atassalakku sitekke tana, aja tapancaji bului. Narekko engka atakkalupakku sitetti wai, aja tapancaji tasi'i. Al-insan mahallul khata wan nisyan. Nasaba rupa tauwe dena mabela pole ri atassalangnge nennia atakkalupangnge. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca doa. Marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan senantiasa mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatika, abwaaba quwwatika, abwaaba ni'matika, abwaaba rizqika wa adkhilna fiha. Allahumma nawwir qulubana kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.